Чӑваш Ен ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери куна хатӗрленет. Уяв программи анлӑ та пуян пулӗ. Шупашкарта калӑпӑр пурӗ 50 яхӑн ӗҫ-пуҫ иртмелле. Кун пирки паян тӗп хула администрацийӗнче иртекен ларура сӑмах хускатрӗҫ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ тата йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесенчи шӑпӑрлансене те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Уяв кунӗнче парнесемпе савӑнтарӗҫ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ачасен пурнӑҫне телейлӗ тӑвас тесе пур ӗҫе те чунтан тӗплӗн тумаллине аса илтерчӗ. Ҫавӑнпа педагогсемпе ашшӗ-амӑшӗсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура ытти ыйтусем тавра та калаҫрӗҫ. Ҫу кунӗсем ҫитсенех Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Атӑл леш енне вӗренӳ форумне васкаҫҫӗ. Регионсем хушшинчи ҫамрӑксен хули форум Буревестник кану лапамӗнче иртӗ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен ӗҫлӗ. На сегодняшний день заявки на участие в форуме. Паянхи куна форума хутшӑнас текенсем 550 заявка панӑ. Пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксем валли пилӗк вӗренӳ лапамӗ йӗркеленӗ. Ӗҫӗ предприниматель, уҫӑ хула, волонтер ӗҫӗ, технологисем, масс-медиа. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ йӗркелӳ тата кану лапамне хӑтлӑх кӗртес ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен вӗҫлемеллине каларӗ.